السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وبأحوال طيبة إن شاء الله تعالى. نتمنى لكم المزيد من التوفيق والنجاح في الموسم الدراسي، و surtout ان شاء الله تجيبوا des très bonnes notes في l'examen national. كيف ما شفتوا séance précédente، شفنا plusieurs principes fondamentaux في هاد le cours ديال les transformations nucléaires. Aujourd'hui, bien sûr, on va représenter les lois de croissance radioactive, précisément le premier loi. Bien sûr, les autres lois كيشبهوا ليه، donc خصني نفهم le premier loi de croissance radioactive، هو اللي غادي نبنوا عليه le reste du cours. بقاو معايا حتى la fin de la séance. Concernant le premier loi اللي قلنا qui représente le nombre des noyaux restants في l'instant t bien sûr، عقلتو، donc قلنا t égale à n0 exponentielle moins lambda t. Donc n de t, c'est le nombre des noyaux restants كيف ما شفنا في la séance اللي فاتو. n0, le nombre des noyaux initial ou bien le nombre des noyaux total في l'instant t. و bien sûr شرحنا en détail في la séance précédente. Lambda, concernant lambda, واحد ال point essentiel باش ندو lambda, chaque noyau possède son propre lambda, sa propre constante radioactive. يعني l'uranium عنده لامدا ديالو، ال thorium عنده لامدا ديالو، plomb عنده لامدا ديالو، le carbone، l'oxygène، chaque noyau عندها لامدا ديالها bien sûr. Donc c'est une constante radioactive et chaque noyau possède sa propre lambda. T, c'est la considérer. Bien, comment je peux exploiter le diagramme N de T en fonction du temps؟ Bien sûr, إلا بغيتي تعرف exploiter le diagramme، خصك انت تعرف tracer. الا كنت كتعرف انت tracer le diagramme، تعرف ت représenter le diagramme. يعني انا ملي نعطيه ليك ونقول لك exploiter le diagramme، يعني اعطيني plusieurs informations من ال diagramme، غتقدر تجاوب على les informations كاملين. علاش؟ لانني انا كنقدر ياك ن tracer هاد le diagramme. باش نقدر ن tracer هاد le diagramme خصني plusieurs choses، من بيناتهم نعرف n lorsque t égale 0، ياك؟ Donc نعوض في la loi ديالي le temps ب zéro. هادي n t à t égale 0 égale à n 0 exponentielle moins lambda fois 0. عوضنا le temps juste ب zéro، بقى لنا n 0 exponentielle 0. Exponentielle 0، كيف ما شفنا في la séance précédente، هي 1. Donc n à t égale 0, n 0. إذن le diagramme qui représente n de t en fonction de temps débute de n 0. نشوف n lorsque t égale à l'infini، هي n 0 bien sûr. كيف ما شفنا في la séance précédente، ما كاينش لاش نقول n à t égale plus l'infini، لان le temps ما فيش moins l'infini، ما يمكنش يكون le temps négatif. Donc ملي كنقول لك l'infini، automatiquement راها plus l'infini. Donc n à t égale l'infini égale à n0، نعوض هنا le temps ب l'infini، exponentielle moins lambda infini. Lambda عدد، donc توقع لي n0 exponentielle moins l'infini. شنو حنا؟ Exponentielle moins l'infini هو 0، 0 في n 0 هي 0. Donc n de t lorsque t égale l'infini égale à 0. Donc on a deux résultats importants. ها. Très bien. Donc maintenant, j'ai tracé le graphe ديالي, tout simplement. ها هو. N, bien sûr n de t en fonction de temps. À t égale 0, شحال كتساوي n de t؟ À t égale 0 égale à n0. يعني le diagramme à t égale 0 غيبدا ليا من n0. في ال plus l'infini فين مشى ليا n de t؟ مشات ليا 0. Donc automatiquement je trouve l'aspect ديال هاد l'allure ديال بحال هكا هو، و bien sûr غادي يكون asymptote 0. هنا نكبر شويه هذا، voilà، هنا le temps كيف ما شفنا حنايا، bien sûr شي دوينا عليه، voilà، asymptote 0 في ال plus l'infini. Donc parmi les questions اللي يقدروا يجوك في diagramme، يقول لك مثلا اعطيني la valeur de n 0، وهنا يكون عندك des chiffres، مثلا n 0 هنا يكون مثلا supposons مثلا هو داير لك هنا par exemple داير لك هنا 5000، متفقين؟ Donc n 0 à quoi est égal؟ égale à 5000. علمني جبتها، تقول لي n à t égale 0، حسب ليه n à t égale 0 égale 1 0، يعني هاد la valeur à t égale 0 اللي كيبدا منها n شنو هي؟ هي 1 0. اذا 1 0 شنو هي؟ هي 5000. اذا الا كنت كتعرف دير هادشي هذا، راه غتجاوب على les questions اللي غادي يجوك. bien sûr، مثلا يقول لك من ال diagramme عطيني t un demi. حنا شفنا في la séance précédente ان t un demi كنجبدها من ال restante à t égale t un demi، هي 1 0 sur 2. donc ندير simple projection هنايا، ندير واحد simple projection ici، voilà، على ال graphe. Qu'est-ce que je trouve؟ Je trouve T un demi. Par exemple, واحد المسألة هنا، لامدا عقلتو قلنا ب seconde moins 1، وقلنا علاش هي ب seconde moins 1. donc اش كتساوي لامدا؟ هي 1 sur tau، tau constante du temps، هادي constante du temps. Constante du temps باش تكون ب seconde، هادشي علاش lambda aussi ب seconde moins 1. لقينا حنا aussi que lambda égale ln de 2 sur T1 demi. Donc automatiquement T1 demi à quoi est égal؟ C'est ln de 2 sur lambda. J'ai démontré عليه. Donc T1 demi égale ln de 2 sur lambda هي 1 sur tau. Donc c'est tau fois ln de 2. Donc automatiquement T1 demi à quoi est égal؟ Égal à tau fois ln de 2 بال calcul 0,69. Bien، donc رد معايا البال هنايا، الا خدينا واحد la valeur، اي valeur ديال tau، اي valeur كيف ما تكون، خديناها ضربناها في 0 bien sûr 69، غتكبر هاد la valeur ولا صغار؟ خذ مثلا 4 نضربها بهاد القيمه هادي، اش يوقع ل 4؟ واش غتكبر، غتصغر ولا تكبر؟ غتصغر. خدينا 30 ضربناها في 0 69، la valeur totale غتصغر، ما غتبقاش هي 60، غتعطيني une valeur قل من 60. خدينا 120 نضربها بهاد القيمه، غتعطيني قيمه اقل من 120. اذا اي valeur ضربناها في 0.69، bien sûr غتصغر هاد la valeur. علاش؟ اللي بغينا نوصلوا ليه هنا هو انه ال tau خاصني نضربها في 0.69 تصغار، اللي غتولي كتساوي t un demi. اذا automatiquement tau مالها؟ Tau كبر من t un demi، لان ال tau خصني نضربها في هذا العدد باش تصغار اللي تولي كتساوي t un demi. اذا tau كبر من t un demi. Bien، علاش قلنا هادشي هذا؟ Simplement عطيناك مثلا واحد tangente à t égale 0، tangente à t égale 0، voilà، هاد la tangente هو هذا. شنو غدير ليه انت؟ Tu vas continuer هاد la tangente، ها هو l'intersection ديال la tangente مع l'axe des dates، هاد la valeur هادي هي tau. Donc كيبان لك ان tau مالها؟ كبر من t، كبر من t un demi. ديما tau خصها تكون كبر من t un demi. Bien، donc par exemple يقدر يقول لك déduire la valeur de lambda، تمشي تعوض la valeur de lambda، soit تخدم بهاد la valeur ou bien تخدم ب t un demi، تلقى t un demi bien sûr وتحسب lambda. Donc من ال graphe، puisque عندنا le temps هنا، غنجبد t un demi، غنجبد tau، غنجبد des constantes اللي عندهم علاقه ب le temps من ال graphe bien sûr. Donc مثلا ال temps عندي هنا بال ans، وريتكم في la séance précédente كيفاش ن transformer من temps لل seconde. عندي مساله هنا اخرى، هي مثلا خدينا هذا ال intervalle هذا وقسمناه على جوج، مثلا 1 0 sur 4. Tout simplement la projection donne، voilà، qu'est-ce qu'il donne؟ Donne 2t 1 demi. خدينا هذا ال intervalle هذا sur 2، qu'est-ce qu'on obtient؟ 1 0 sur 8. وهادشي راه logique، 1 0 sur 2 sur 2 هي 1 0 sur 4، 1 0 sur 4 sur 2 هي 1 0 sur 8، 1 0 sur 8 sur 2 هي 1 0 sur 16 etc. Donc la projection هنا، qu'est-ce qu'il donne؟ Voilà، il donne bien sûr 3. T1 demi. La projection هنا, qu'est-ce qu'il donne؟ Il donne 4 T1 demi. Parfois كيقدروا يجوني des questions بحال هكاك في l'examen national. كاينين deux méthodes هما bien sûr بجوجهم parfois كيكونوا obligé انك تستعمل واحدة منهم في quelques questions ولا في l'examen national. كيفاش نقدر نلقى bien sûr هذا الشيء هذا؟ نقدر نستعمل premièrement la loi ديالي، ها هو. Donc نمشي la loi n de t lorsque مثلا t égale à 3 t1 demi. كنعوض في la loi، donc شحال كيساوي le temps 3 t1 demi؟ نعوضها تولي عندي 1 0 exponentielle moins lambda 3 t1 demi. Donc جينا la loi وعوضنا le temps 3 t1 demi. بغينا نعرفوا شحال restante، شحال nombre des noyaux restante، يعني شحال n de t في 3 t1 demi. هنا شحال لقيناها في 3 t1 demi؟ لقيناها 1 0 sur 8. بغينا نتاكدوا من هذه المسالة هذه. Bien, donc automatiquement تولي عندي هنا 1 0 exponentielle moins lambda قلنا كتساوي هي ln de 2 sur t1 demi، عوضنا lambda fois 3 t1 demi. Bien sûr هنا ن simplifier ب t1 demi، automatiquement تولي عندي هنا 1 0 exponentielle moins هذه هي 3 fois ln de 2. Voilà, bien sûr كيف ما شفنا في la séance précédente، ln de a à la puissance n, c'est n ln de a، يعني هذا الضرب هذا يقدر يولي puissance بحال هنا. Donc هادشي اللي غندير هنا، غتولي عندي هنا 1 0 exponentielle moins ln de 2 à la puissance 3. Bien sûr هي juste 1 0 exponentielle moins ln 2 à la puissance 3, ça fait 8. Donc شفنا aussi que ln de 1 sur a كيساوي moins ln de a. شفنا aussi ln ديال a sur b كيساوي moins ln de b sur a، يعني ملي كنقلب تما هذاك الشيء اللي عندي، bien sûr كلشي كيتقلب. Donc نقلب هذا الشيء هنايا، donc كانت عندي 8 sur 1 غتولي 1 sur 8، لان ملي كنقول 8 بحال قلت 8 sur 1. Bien, donc تولي عندي هي 1 0 exponentielle، غيولي عندي ال moins غيمشي مع ال moins، بحال ولات بحال هكا moins، ها هي اللي كانت هنا وهنا لداخل، moins ln ديال 1 sur 8، 1 sur 8. اذا بما اننا قلبت داكشي اللي داخل ln غيتقلب bien sûr signe، يولي moins بحال هادشي اللي هنا ln ديال a sur 8. هنا بحال ملي قلنا ln ديال 8 راه هي بحال قلت ln ديال 8 sur 1، بحال بحال. Donc ملي غدير لي انت l'inverse غتقول لي 1 sur 8 راه تولي هنا moins. هادي اش كتساوي؟ كتساوي moins ln ديال 1 sur 8، bien sûr بهاد la règle هادي وحتى بهاد la règle, bien sûr. Bien, donc قلبنا داكشي في ln، اش غندير هنا؟ واحد signe négatif، moins مع moins يولي plus. Donc automatiquement تولي عندي n lorsque t égale 3 t1 demi, tout simplement حنا غادي بشويه، donc هي 1 0 exponentielle ديال ln ديال 1 sur 8. Exponentielle réciproque ديالو هو ln والعكس ديالو، يعني غيطير لي ln هنا، غتولي عندي هي 1 0 fois 1 sur 8، donc هي 1 0 sur 8. و bien sûr هادشي اللي لقينا bien sûr من le diagramme. Très bien. Donc le restant à l'instant t égale 3 t1 demi 1 0 sur 8. عندي autre loi و parfois كيقدر يكون obligé نتعامل به في les exercices. Donc هو هذا. Donc n lorsque t égale à n t1 demi égale à 1 0 sur 2 à la puissance n. Bien. Donc, par exemple, كان عندي n de t lorsque t égale à 4 t1 demi، يعني باش عوضنا n هنا عوضناها ب 4، هاد n est un entier non nul، يعني n égale à 1 2 3 etc. Bien, donc الى عوضنا هنا n، ها هي n كتساوي 4، غنحطها هنا. Donc تولي عندي هي، حقاش قلت لك n à t égale n t1 demi، غتولي عندي هي 1 0. sur 2. شحال كتساوي n هنا؟ ديما كنعوض n اللي كاين هنا كنحطها هنا. شحال كتساوي n هنا؟ 4، يعني 2 à la puissance 4. Bien sûr, 2 à la puissance 4, ça fait 16, يعني 1 0 sur 16. هذه n lorsque t égale à 4, t 1 demi. Bien sûr, هادشي هو اللي عندنا هنا. Donc هنا من ال graphe شنو قلنا؟ قلنا 1 0 sur 16, équivalent, la projection ديالها هي شحال؟ هي 4 t 1 demi. باش عرفنا هاد la loi est vérifiée، رد معايا البال، واحد اخر يقول لك هاد la loi هذا باش عرفناه vérifié. Bien sûr, نقدروا نفيريفيو هادشي هذا واش il est juste ولا لا. رد معايا البال، très bien. نقدروا نشد هاد الشيء هذا. لاحظ معايا هنا، الا مشينا لهاد l'équation هادي، الا جينا لهاد l'équation، شحال كتساوي n؟ غتقول لي n، قلنا حنا t كتساوي n t un demi. Donc automatiquement n اش تساوي؟ غتساوي t sur t un demi. N égale à quoi? Égale à t sur t un demi. Donc n de t، حنا كندوي على n de t, bien sûr. هنا n de t يعني restante. N de t à quoi est égal? قلنا n 0 sur 2 à la puissance n. غنشد هاد n هادي ونعوضها هنا باش نشوف هاد la loi واش vérifiée ولا لا. Bien, donc automatiquement غيولي عندي هاد la forme، غتولي عندي n de t égale à n0 fois 2 à la puissance moins n. Bien sûr, غادي يطلع هنا غيولي négatif. N0 تجي هنا، غتولي عندي n de t sur n0 égale à 2 à la puissance moins n. À quoi est égal à n? قلنا هي bien sûr t sur t 1 demi. تولي عندي هي 2 à la puissance moins t sur t 1 demi. Bien, ندخل ln هنا، غتولي عندي ln de n de t sur n0 كتساوي ln de 2 à la puissance moins t sur t1 demi. La puissance ديال ln كيولي ضرب، غيهبط هنا تولي multiplication تمايا. Donc تولي عندي ln de n de t sur n0 égale moins t sur t1 demi fois ln de 2. Bien sûr, خدمنا بهاد la règle هادي، ln de a à la puissance n هي bien sûr هنا n شنو هي؟ هي moins t sur t 1 demi. غيولي ضرب، ها هو هنا خدمنا بهاد ال règle هادي. Bien sûr, نعوض هنا t 1 demi، تولي عندي ln de n de t sur n 0 égale moins t على شنو هي t 1 demi؟ هي ln de 2 sur lambda. عوضنا t 1 demi باش؟ بال ln de 2 sur lambda. Bien sûr, في ln de 2 مشات لي ln de 2 مع ln de 2. هاد لامدا غتطلع الفوق، تولي عندي هنا moins lambda t، وهنا عندي ln de n de t sur n 0. Donc ندخل هنا exponentielle ولا exponentielle، ها هي هنا ندخل exponentielle، هنا exponentielle. ال exponentielle اش كيدير؟ Ln كيحيدو. غتولي عندي هنا n de t sur n 0 à quoi est égal? Exponentielle moins lambda de t. هاد n 0 طلع الفوق، automatiquement la loi ديالي هو هذا: n de t égale n 0 exponentielle moins lambda de t. بهاد la méthode هادي غنكونوا وصلنا la loi principale ديالنا. Bien sûr, باش بهاد la loi هذا، donc هاد la loi est vérifiée. Parfois كيقدر يقول لك هذاك comme question في les exercices, surtout هادشي بالنسبه les étudiants ديال sciences maths. Bien, donc عرفنا comment on peut exploiter هاد ال graphe هذا. شنو نقدروا نجبدوا منه؟ جبدنا منه plusieurs informations بحال t، بحال t un demi، بحال la date. مثلا كيقدر يقول لك مثلا اعطيني la valeur des noyaux désintégrés في واحد la date donnée. مثلا انت شنو كدير؟ Tout simplement, مثلا انا بغيت désintégré في هاد la date، مثلا هنا la date اللي عطاك في l'exercice هي هادي. اش كدير انت؟ كدير la projection. Voilà, qu'est-ce qu'on trouve هنا؟ Bien sûr, on trouve automatiquement NT في هاد la date. Voilà. واش كنقول؟ كنقول NT plus ND اش كتساوي؟ N0. Bien sûr, هادشي شرحناه في la séance précédente. Donc ال restante plus désintégrée كتساوي هي N0، لان N0 هي ال total، فيها ال restant وفيها ال désintégrée. Donc ND اش كتساوي فهاد la date؟ كتساوي bien sûr N 0 moins N de t. حنا درنا la projection هنا، لقينا N de t، donc غنلقى في نفس la date ND بهاد l'expression هادي هاهي. Donc tu peux bien sûr trouver plusieurs questions، ولكن الا كان l'étudiant فاهم de quoi il s'agit، bien sûr راه غادي ما يلقاش des problèmes. كاين aussi واحد البارامتر مهم، الا بغينا le nombre des noyaux désintégrés في هاد les dates، كنخدم بنفس ال principe، يعني في lorsque t égale 2 t un demi بغيت désintégré، اش كنقول ليه؟ Lorsque n, donc ND, voilà, lorsque t égale à 2 t un demi. Donc نجي هنايا، donc الا بغيت مثلا le nombre des noyaux désintégrés في date من هادو، مثلا بغيت n, voilà, ND lorsque t égale 2 t un demi par exemple، اش كتساوي؟ قلنا la loi هو N0 égale à N0 moins N de t lorsque t égale 2 t un demi. Donc automatiquement شنو درنا؟ مشينا عوضنا غير في l'équation اللي عندنا، كنعرفوها bien sûr. Donc N de ND راها variable، اش كيوقع؟ Restante كينقص au cours du temps. Donc N0 moins، الا بغينا ND lorsque t égale à 2 t un demi, voilà, هي N0 moins N lorsque t égale 2 t un demi. في 2 t un demi شحال restante هنا؟ هي N0 sur 4، يعني automatiquement هي 3 ou bien donc il y a 3 N 0 sur 4. Donc هاد la valeur هادي نقدر نلقاها ب autre méthode. يقدر يقول لي calculer par deux méthodes différentes. نمشي la loi de ND اللي عقلتو، كنا قلنا ND هي N 0 facteur de 1 moins exponentielle moins lambda t. Le nombre des noyaux restants هو هذا la loi، وكنا بينا عليه من جا. Bien, donc هي ND اش كتساوي؟ N 0، انا بغيت ND à quelle date؟ À t égale 2 t un demi. نعوضها هنا، voilà، هي exponentielle moins lambda، ونعوض le temps باش؟ ب 2 t un demi. يعني دابا لقيتها بهاد ال méthode، بغيت نقلب على autre méthode. Donc هي le temps نعوضوه 2 t un demi. Donc automatiquement هي N 0 facteur de 1 moins exponentielle moins lambda هي ln de 2 sur t1 demi fois 2 t1 demi. Donc مشات ليا t1 demi مع t1 demi، غتولي عندي هنا N0 facteur de 1 moins exponentielle moins 2 ln de 2. هذا غيولي puissance، automatiquement تولي عندي N0 facteur de 1 moins exponentielle moins ln de 2 à la puissance 2. Donc هنا ln de 2 à la puissance 2 هي 4. Donc تولي عندي normalement هي N0 facteur de 1 moins exponentielle moins ln de 4. نقلبوا هذاك الشيء اللي في ln باش نحيد moins كيف ما درنا قبيله. Donc automatiquement تولي عندي هي N0 facteur de 1 moins exponentielle ln de 1 sur 4. اذا قلبت باش تولي moins، moins مع ال moins غتولي plus. Donc هنا ال exponentielle réciproque ديال ln يحيد ليا ln، automatiquement شنو يبقى ليا هنا؟ تبقى ليا 1 sur 4 مع هاد ال moins دي هنا، هي 1 0 facteur de 1 moins 1 sur 4، اللي هي شنو هي؟ Bien sûr هي 3 sur 4، اللي هي 3 N 0 sur 4. نفس la valeur، غير هذه لقيناها بهاد la méthode directe، و bien sûr هذه nous avons démontré عليها bien sûr من la loi ديال ND, le nombre des noyaux restants. غادي نمشيو نطراسيو la courbe ديال ND، نشوفوا bien sûr ال graphe ديال ND, le nombre des noyaux restants. Donc رد معايا البال، ND en fonction de temps. يعني donc maintenant غادي نشوفوا la courbe ديال ND, le nombre des noyaux désintégrés bien sûr. Donc la loi اللي عندنا هو هذا، donc ND égale à N0 facteur de 1 moins exponentielle moins lambda t. كيف ما درنا قبيله بالنسبه لل graphe numéro 1 ديال restant. كنشوفوا la valeur de Nd à t égal à 0 et à t égal à plus l'infini بالنسبة لل méthode. Donc automatiquement اش غادي ندير؟ Nd à t égal 0 égal à N0، نعوض في la loi ديالي bien sûr principale، هو N0 facteur de 1 moins exponentielle moins lambda fois 0. À chaque fois بغيت tracer la courbe، خاصك تعرف في ال zéro شحال كيساوي وفي ال plus l'infini شحال كيساوي bien sûr. Donc تعوض في les dates، exponentielle هنا 0 bien sûr، بقى لي هنا N0 facteur de 1 moins exponentielle 0، exponentielle 0 هو 1، 1 moins 1 هي 0، fois N0 هي 0. هذه Nd lorsque t égale à 0. Donc نمشي دابا في plus l'infini. Donc Nd في l'infini égale à N0 facteur de 1 moins exponentielle moins lambda في plus l'infini هي bien sûr moins l'infini. نعوض هنا lambda، lambda في plus l'infini، donc تبقى لي هي moins l'infini، exponentielle moins l'infini هي 0، donc تبقى لي هنا N0 fois 1 هي N0. Donc l'allure غادي يبدا من 0 و elle tend vers N0 في ال plus l'infini. ها هو يبدا من 0، voilà، و il tend vers 0 في ال plus l'infini. L'aspect ديال la courbe بحال هكا غادي يكون، voilà. Donc bien sûr حنا قلنا t un demi représente la date nécessaire pour que le nombre des noyaux désintégrés devient égal à N0 sur 2. Donc, désintégrer N0 sur 2, le restant aussi à N0 sur 2. La projection, qu'est-ce qu'il donne؟ Il donne à T1 demi. Voilà. Donc, 2T1 demi, par exemple, 2T1 demi, par exemple, qu'est-ce qu'il donne؟ La projection هنايا. Donc, شنو قبيله في 2T1 demi، Nd à quoi est égal؟ C'est 3 N 0 sur 4، 3 N 0 sur 4، 3 T1 demi، voilà، 3 T1 demi، qu'est-ce qu'on trouve هنايا؟ Bien sûr, elle est claire انك غتلقى 7 N 0 sur 8. Bien sûr تقدر ديرها هنايا Nd، ها هي Nd à quoi est égal؟ Égal à N0 moins N de t d'une manière générale. إلا بغينا ND في واحد l'instant، غتعوض NT في ديك l'instant. شحال لقينا ND؟ ND حنا بغيناها فاش؟ في 3 t 1 demi. اذا اش غنقول هنا؟ غنقول N0 لان constante، شكون اللي كيخلي ND variable؟ هي N de t. Donc هي N0 moins N restante à l'instant t égale 3 t1 demi. شحال لقينا ال restante في 3 t1 demi؟ لقيناها bien sûr N0 sur 8 على حساب ال graphe اللي شفنا قبيله. Donc نعوض هنا، تولي عندي هي N0 moins N0 sur 8، bien sûr هي 7 N0 sur 8. ومسألة هنا غير باش نكون واضح معكم فيها وتجيك simple باش تبقى عاقل على هادشي هذا. هنا عندي N0 sur 2، هادشي بالنسبة ل désintégré، هاد remarque بالنسبة ل désintégré، attention، N0 sur 2، 3 N0 sur 4، 7 N0 sur 8. لاحظ معايا اش كيوقع بين هاد les nombres كاملين. كنضرب الفوق لتحت في 2، ضربت في 2، شحال ولات؟ 4. وديما ال différence بين الفوق والتحت 1. شحال كاين هنا؟ كاينه 1، هنا 2، ضربت fois 2، شحال ولات؟ 4. شحال غندير الفوق؟ 3. ضربت لتحت في 2، شحال تولي؟ 8. شحال يكون الفوق؟ Bien sûr 7. مثلا في 4 t 1 demi، شحال تقول لي 4 t 1 demi؟ شحال تكون désintégrée؟ درنا la projection، شحال تكون désintégrée؟ يلا قول لي. نضرب في 2، هي شحال لتحت؟ غتكون عندي 16، ياك؟ شحال خصها تكون الفوق؟ تكون 15. ديما ال différence بين الفوق والتحت bien sûr 1، donc هي 15 N 0 sur 16. و bien sûr هادشي تقدر ت vérifier ب la loi ديالك bien sûr كيف ما قلنا قبيله، et tu trouves les valeurs bien sûr. Bien، parfois يقدر يقول لك représenter، مثلا اعطيني ال graphe مثلا qui représente، voilà، ال graphe qui représente N de t. sur n zéro. Bien sûr هذا question اللي تحط في l'examen national sciences maths bien sûr مره، وتحط je crois SVT ou bien PC في examen اخر. Bien, donc n de t sur n zéro débute bien sûr هنا de 1, c'est logique. غتقول لي pourquoi؟ Donc اجي معايا لهنا tout simplement، غتقول لي la loi هنا n de t يعني restant égal à n 0 exponentielle moins lambda t. نجيب هذا هنا، غتولي عندي automatiquement n de t sur n 0 égale exponentielle moins lambda de t. Bien sûr n 0 جبناه هنا، غيبقى لي exponentielle moins lambda t. بغينا نعرفوا في هذا ال facteur هذا à t égale 0، هذا ال facteur شكون اللي variable فيه؟ اللي variable هو n de t. Donc غتقول لي n lorsque t égale à 0 sur n0 égale exponentielle moins lambda fois 0. عوضنا le temps باش ب 0، exponentielle 0 هو exponentielle 0 هو 1. Donc هاد facteur lorsque t égale à 0 sur n0 راه هي 1. Donc à t égale 0 هاد ال facteur شحال كيساوي؟ 1. Bien sûr في plus l'infini نعوضو راه tend vers 0، نقول n lorsque t égale à l'infini sur n0، نعوض في la loi ديالي، ها هو exponentielle moins lambda l'infini هي exponentielle moins l'infini، exponentielle moins l'infini هي bien sûr 0. Donc l'allure غادي يبدا من 1 وغادي يمشي ليا tend vers 0, voilà، في plus l'infini. Bien, donc automatiquement انا بغيت t un demi، نمشي نعوض هنا aussi. Donc n lorsque t égale à t1 demi, voilà, sur n0, à quoi est égal؟ Égal bien sûr exponentielle moins lambda, ونعوض le temps t1 demi، نفس la méthode, exponentielle moins ln de 2 sur t1 demi، عوضنا lambda ب ln de 2 sur t1 demi fois t1 demi، مشات t1 demi مع t1 demi، بقات لي exponentielle moins ln de 2. نقلب هادشي في ln ونحيد هنا moins، غتولي عندي exponentielle ln de 1 sur 2، exponentielle كتغير ln هي 1 sur 2. هادي n lorsque t égale à t1 demi sur n 0 اللي هي bien sûr 0 5. Donc جي هنا نقلب على 0 5 مثلا، هذه هي هذه، voilà. Donc 0 5, la projection, qu'est-ce qu'il donne؟ Il donne simplement T1 demi. بغيت bien sûr tau, voilà, donc n lorsque t égale à tau sur n0. وهاد المساله راه ما دويتش عليها قبيله في ال diagramme ديال n de t ملي كانت n de t en fonction de temps. Donc هي غندوي عليها دابا، exponentielle moins lambda ونعوض le temps ب tau. Donc الى عقلتو قبيله قلنا ان ال tau هي 1 sur lambda، تولي عندي exponentielle moins lambda fois 1 sur lambda, voilà, fois 1 sur lambda. Donc مشات ليا لامدا مع لامدا، بقات ليا exponentielle moins 1, exponentielle moins 1. Donc automatiquement n lorsque t égale à tau sur n0 égale à exponentielle moins 1 اللي هي 0,37. Donc إلا بغيت tau بهذا ال graphe هذا فين غادي نمشي؟ نمشي 0,37 مثلا هنا، مثلا جاتني هنايا على 0,37. La projection, qu'est-ce qu'il donne؟ Automatiquement donne bien sûr tau. نفس la méthode ديرها الا كان عندك bien sûr ال graphe ديال n de t, voilà. عقلتو كان عندنا graphe بحال هكا n de t en fonction de temps، ولقيناه كيبدا من n 0 عقلتو و il tend vers 0 في plus l'infini. رد معايا البال هنا الله يرضي عليك، attention. قلنا قبيله عطاني tangente، l'intersection ديال tangente هي tau. Dans le cas ما عنديش انا la tangente، واش نفهم la tangente؟ Non، ما عندكش حق تجبد la tangente من bien sûr من la valeur ديال. Supposons مثلا بغيتي la tangente، بغيتي supposons مثلا بغيتي la valeur de tau وانت ما عندك la tangente. Supposons مثلا بغيتي tau من ال graphe ديال n de t مثلا وانت ما عندكش la tangente، ما عندكش la tangente يعني ما عندكش الحق tracer la tangente. انت اشنو كدير؟ كتعوض في la loi ديالك. شنو la loi اللي خلينا نطراسيو هذا؟ La loi هو tout simplement n de t égale à n0 exponentielle moins lambda t، ياك؟ حنا بغينا n de t à t égale à tau. ما كانش عندك la tangente، كتعوض في la loi ديالك. الا كان عندك la tangente، l'intersection راه هي tau كما قلنا قبيله. ما كانش عندك، اش كدير؟ كتمشي la loi، كتعوض. نعوضو t باش؟ ب tau. ها هي. وشنو هي lambda؟ 1 sur tau. ديما اما عوض tau ولا عوض لامدا، بحال بحال. اما تعوض tau ب 1 sur lambda ولا عوض لامدا ب 1 sur tau. n 0 exponentielle moins 1 sur tau fois tau. مشات ليا tau مع tau، بقات ليا n 0 فاش مضروبه؟ في exponentielle moins 1. شنو هي exponentielle moins 1؟ Donc automatiquement تبقى عندك هنا n de t lorsque t égale à tau égale à n0، لقيناها، exponentielle moins 1. نقدر bien sûr نستنتجوها من هنا. شتيها؟ طلع هادي هنا. Bien، donc هي n0 fois exponentielle moins 1 اللي هي نعوضها 0.37. Bien، donc automatiquement رد معايا البال هنا، هادي n restant lorsque t égale à tau. اش كندير هنا؟ كنقولك في الحالة اللي ما عندكش graphe، اش كدير؟ Tout simplement voilà، كتمشي لل graphe ديالك. La valeur مناش كيبدا l'allure، انت راك عارفها، هي n zéro. كتشدد la valeur، مثلا لقيتي مثلا هاد la valeur 200 مثلا، انت كانت عندك n zéro هي 200، كتشد 200 اللي هي n zéro، كضرب في هاد la valeur. هاي شتيها، كتقلب عليها هنا فين جات. مثلا جاتك هنا، هذه هي n zéro اللي هي 200 fois 0 fois 0,37. كدير la projection et tu trouves tau. هادشي في le cas اللي ما عندكش la tangente. حتى هنا الا كان عندك la tangente، راه l'intersection ديالو هي tau. ما عندكش la tangente، كدير هاد la méthode، n lorsque t égale à tau، كتعوض في la loi اللي عندك، bien sûr كتعوض في l'expression اللي عندك، bien sûr انت في l'exercice. Maintenant غادي نشوفوا autre forme، كيفاش نقدروا نستغلوا هاد la loi دخلت عليه bien sûr ال ln. الا شدينا la loi ودخلنا عليه ال ln، donc تبع معايا هنايا، ما يعطيكش n de t مثلا، يقدر مثلا يجي يعطيك la représentation بحال هكا. Donc n de t تولي هي ln de n de t، يعطيك بحال هكا، مابقاش يعطيك n de t en fonction de temps، كيعطيك une fonction affine décroissante. Voilà هاد la forme هذا. Donc premièrement، الا بغيت تعرف تستغل هاد ال graphe هذا، تعرفوا كيفاش ترسم، كيفاش تراسه. تقدر انت تكون عارف علاش. شرح لي علاش la loi ولا داير بحال هكا، علاش ال graphe ديال ln de n de t ولات بحال هكا. Automatiquement سير la loi ديالك، حتى حاجة ما صعيبه. N de t à quoi est égal؟ C'est n 0 exponentielle moins lambda de t. دخل ln هنا ودخل ln هنا باش تبقى l'égalité صحيحه. Donc تولي عندي ln de n de t égale ln n 0 exponentielle moins lambda t. Donc اللي عقلتو، كنا قلنا ln ديال a fois b راه هي ln de a plus ln de b. هادشي اللي غندير هنا، عندي a وها هي b. Donc تولي عندي ln de n de t à quoi est égal؟ C'est ln de n0 plus ln exponentielle moins lambda t. Donc automatiquement ln كيحيد لي l'exponentielle، تولي عندي ln n0. ملي غنحيد l'exponentielle، غيبقى لي هنا، غتبقى لي moins lambda t. نبدل هاد ال classement، تولي عندي هي moins lambda t plus ln de n 0، بحال بحال باش ما بديت. Donc هادي ln de n de t. Donc لاحظ معايا هنا، nous avons représenté ln de n de t هنا، ln de n de t en fonction du temps. Donc اش كيبان لك؟ Ln de n de t en fonction du temps ما كيتكتبش على شكل une fonction affine؟ الا جيت عندي هنا، عطيني la fonction ديال هنايا، اش غتقول لي يا استاذ؟ غتقول لي voilà، y en fonction de x، une fonction affine، l'expression ديالها هي y كتساوي ax plus b. شنو هي a؟ هو ال coefficient directeur. هذا هو le coefficient، voilà، directeur، très bien. شنو هو هذا؟ l'origine des ordonnées اللي هو هذا، هذه هي B من كتبدا l'ordonnée y، bien. و a كتعرفوا تاخذوا a كيف ما دوينا حتى في suivi نيت، كتاخذ deux points هما la projection هنايا مثلا شد la projection ديال ال point هنايا وهنايا. مثلا هنايا par exemple عندك هنا 5، هنا 4، هنا 3 وهنا 1. اش غتقول ليا؟ donc chaque point عندها y ديالها و x ديالها. donc a معروفة انها delta y sur delta x، وكتحسب ليا a اللي هو ال coefficient directeur. donc les y هما 5 moins 4 sur 5 معاها واحد، ها هي 4 معاها 3 moins 3. Nous avons trouvé bien sûr هادشي، bien sûr تعرفوا ديروا، ما عندناش مشكل في هادشي هذا. donc رد معايا البال، اللي كيهمني انا هنا عندك ln de N de t، هنا عندك y. اذا باش تعوض y نعوضوها بال ln de N de t égal a. حنا نسموه k، نبدل غير الرمز، غير le symbole. ال coefficient directeur حنا سمينا a، الرمز اللي مثلا ب k، ها هي k fois كاين x هنا، اش كاين هنا؟ t. اذا نعوض x باش؟ بال t plus b، هاي plus b. يعني la fonction اللي عطاك في l'exercice اول حاجة تكتبها هي هذه. غتقول لي puisque ln de n de t en fonction de temps est une fonction linéaire، بحال هكا تكتب ليه، او لا une fonction affine، voilà، est une fonction affine. Donc l'équation ديالها s'écrit sous cette forme، ها هي، voilà. وغتقول ليه par identification on trouve، يلا دير comparaison، ln de t ها هي، ln de t هي هذه، عندي le temps هو هذا. اذا شنو هو ال coefficient directeur؟ Le coefficient directeur هو moins lambda، donc automatiquement k اللي هي ال coefficient directeur moins lambda. زيد اي شنو هو l'origine des ordonnées اللي هو هاد ال point هادي؟ شنو هي؟ هي ln de N 0. Donc moins lambda هي k لان هي اللي مضروبة في t، كديرها comparaison، و b هي ln de N 0، et b égale le ln de N 0. انت مثلا عندك هاد la fonction، par exemple عندك هنا مثلا 65، ياك؟ هنا مثلا واحد ال point هنايا مثلا عندك 42 équivalent هنا مثلا 3.5، هنا le temps en heure. Donc شنو تقول لي هنايا؟ يلا عطيني coefficient directeur. عندك deux points، هاد ال point هادي كاين اللي كيدوق هنايا، هاد ال point هادي bien sûr l'origine، bien sûr x ديالها كتساوي 0، y 65. Donc هاد ال point x ديالها هي 3.5، ملي كنقول x يعني l'abscisse، l'ordonnée، voilà، et l'ordonnée ديالها هي 42. يلا عطيني k، ال coefficient directeur اش كتساوي؟ Bien sûr كيساوي ليا هو 65 moins 42 sur 0 moins 3,5. Bien. واحد المسألة هنا ندوي عليها هو أن هذا ال coefficient directeur كي غنلقاه négatif. D'ailleurs ها هو. علاش لقينا négatif؟ لأن la fonction décroissante، c'est une fonction affine décroissante، يعني ال coefficient directeur غيكون négatif. هادشي راه clair، ملي كتحسبو انت كتلقاه négatif. يعني هاد ال moins اللي خرج لك هنا مع هاد ال moins غتلقى lambda positif. غير attention، انت هنايا بغا lambda بال heure غتخليها لي بال heure، بغاها في le système international خصك تحولها seconde، يعني هاد 3.5 تحولها seconde. يعني فاش غضرب هادشي هذا 3 نضربو في 3600 tout simplement. غنجيو لهنا غنقول b à quoi est égal؟ هي 65. اش كتساوي ليا؟ كتساوي ln. de n zéro. انا مثلا طلب مني في l'exercice n zéro، واش غندير؟ غندخل exponentielle هنا وندخل exponentielle هنا، غتولي عندي exponentielle 65 كتساوي n zéro. علاش دخلنا l'exponentielle؟ باش نطير ال ln، باش يبقى عندي غير n zéro. Donc nous avons trouvé aussi la valeur de n zéro، وهذه bien sûr كتساوي moins lambda، يعني لقينا حتى la valeur de lambda. ويقدر هو في l'exercice يطلب مني t un demi، اذا ملي غنلقى لامدا غنلقى t un demi ونقدر نلقى aussi tau. Donc j'ai exploité هاد ال graphe بهاد la méthode mathématique bien sûr. Donc parfois يقدر يعطيني مثلا ln، مثلا ي représenter ليك هويا نطراسي هنايا، ها هو مثلا يعطيك ln de n zéro sur n de t، voilà، en fonction de temps. Donc هو يعطيها ليك bien sûr une fonction linéaire croissante. علاش داير بحال هكا؟ اول حاجه سير ديما كتب la fonction، l'équation، غتقول ليه ln de n 0 sur n de t، ياك، en fonction de temps، en fonction de temps est une fonction، غتقول ليه tout simplement est une fonction linéaire. Voilà، est une fonction linéaire. Bien، donc المعروفة la fonction linéaire غتولي عندك هي ln de n0 sur n de t، بحال هي x، ياك؟ x كتساوي، كتقول لي، ولا بحال هي y، كتقول لي y كتساوي a x لا كانت la fonction linéaire. بلاص y اش كاين عندنا؟ عندنا هادي كتساوي a x، نرمز ليها ب k انا. يلا، coefficient بلاص x عندي le temps، متفقين؟ Donc حطينا هذا k، كنعرفو نجبدوه، غناخذ l'origine حقاش ساهل مع واحد ال point، جبدنا ديما différence des y على différence des x، لقينا k. مزيان، غتقول لي n de t اش كتساوي؟ كتساوي n zéro exponentielle moins lambda t. غيقول لك مثلا هو من هاد ال graphe جبد t un demi ولا لامدا مثلا، اش غتقول ليه؟ ها la loi ديالك، جيب هذا هنا، غتولي عندك n de t sur n zéro égale exponentielle moins lambda t. دخل ln، ها هو ln de n de t sur n zéro، ln هنا كيطير l'exponentielle، تبقى لي moins lambda t، هادشي شفناه في la séance précédente. نقلب داكشي اللي في وسط ln، غيولي هنا moins، غيطير لي هاد ال moins، donc automatiquement تولي عندي n zéro على n de t اش كتساوي؟ Lambda t. Et on compare les deux équations par identification. ها هي عندي ln de n zéro كتساوي k في t، وهنا كتساوي لامدا في t. اذا من la comparaison غتقول ليه d'après la comparaison كيبان ان k هي lambda، donc k le coefficient directeur هي لامدا. هذاك ال coefficient directeur اللي غنجبد انا من هنا، مثلا ناخذ واحد ال point هنايا، مثلا جاتني كلير هذه مثلا 102 par exemple، la projection هنا عطاتني 350، هنا مثلا هاد le temps en minutes par exemple. Donc اش غتساوي k؟ غتساوي هي 102 moins 0 على 350 moins 0. لقيت هادشي هذا، نحولو لل minute، نضرب هادشي في 60، لقيت هادشي ب seconde، donc automatiquement لقينا لامدا. هذاك k اللي لقيناها راه هي لامدا. من لامدا نقدر نجبد tau ولا نجبد bien sûr t un demi. Donc parfois يقدر يعطيني هاد la courbe ديال بحال هكا، voilà. Donc يعطيني ln de n de t sur n0 en fonction de temps. Voilà. ويكون la forme ديالو هو هذا مثلا une fonction linéaire décroissante. Donc pourquoi؟ من la loi ديالنا عندي n de t sur n0 اش كتساوي؟ كتساوي exponentielle moins lambda de t. ندخل هنا ln، تولي عندي ln de n de t sur n0 égale moins lambda de t. Donc هذه من la loi، وهنا عندي نقول لي ln voilà de n de t sur n0 est une fonction linéaire، يعني كتساوي k fois t. Donc comparer هاد l'équation مع هادي، كيبان لك ان k مالا k هنا كان عندي، attention، هنا قبيله كان عندي ln de n0 على n de t، هنا n de t على n0، ln de n de t sur n0، كيبان لك ان k شنو هي؟ هي moins lambda. Donc k égale moins lambda، donc automatiquement ال coefficient directeur اللي غنلقى هنا هو moins lambda. Donc خصو يكون هنا. هاد la valeur اللي غنلقاو هنا، هاد les valeurs négatives bien sûr. ندير la projection هنا، مثلا لقيت moins 13 هنا، la projection sur le temps مثلا 50 هنا، هادشي مثلا en heures par exemple. Donc نحسب ال coefficient directeur، نعوض هاد 50، نحولها bien sûr ل secondes، ولقيت bien sûr هادشي غنلقاه négatif، K négatif مع lambda moins bien sûr lambda، donc غنلقى bien sûr lambda positif، ونقدر t un demi ولا tau. Donc هادو des formes اللي غادي تلقاوهم في les exercices. Toujours اي forme عطاها ليك، حط l'équation ديال droite و comparer ب les équations اللي غتلقاهم انت، soit من N de t، soit من N d aussi. مثلا تقدر تلقى هاد la forme هذا. Donc نقدروا نلقاو على هاد l'aspect هذا في les exercices. Par exemple يقدر يقول لي ln de N0 moins ND, le nombre des noyaux désintégrés en fonction de temps. كاينين plusieurs formes صراحه في هاد les courbes، ولكن انت كنعطيك quelques exemples باش تعرف t'adapter، soit عطوك l'un ces exemples ولا مثلا عطاك شي forme اخرى، كيبقى عندك les outils باش تتعامل معاهم bien sûr. Donc هنا غادي نلقى une fonction affine décroissante. غادي نشوفوا علاش. يلا، غتقول لي premièrement عطاك مثلا هاد la courbe، اعطيني بهم premièrement la fonction ديالو، غتقول لي l'équation ديالو. هنا عندي une fonction affine، تقول لي ln de N 0 moins N d égale à kt plus b. K le coefficient directeur, b bien sûr l'origine désordonnée. غتقول لي كاينه واحد N d، اذا سير لي la loi ديال N d، ما بقاش كيعطيك دابا N t. Donc غتقول لي N d à quoi est égal? Égal bien sûr N 0 moins bien sûr، انا غنبدا لك من الاول، facteur de 1 moins exponentielle moins lambda t، هادشي اللي قلنا. Donc هنايا هي N 0 moins N 0 exponentielle moins lambda t. غير نشرط هنا، درت شي حاجه كثيره. Donc اش عندك هنا؟ انت عندك N 0 moins N d، donc هاد N d تمشي هنا وهادي تجي هنا. هادي كانت négative تولي positive، يعني N 0 exponentielle moins lambda t. هنا N 0، هادي كانت positive تمشي هنا تولي négative، moins N d. ندخل ln، automatiquement هنا هاد الضرب غادي يولي somme، غتولي عندي هي ln de N 0 plus ln exponentielle moins lambda t كتساوي ln de N 0 moins N d. Donc automatiquement هنا هي ln، donc نجيب هادشي هنا بعدا هو الاول، نبدا بهذا هو الاول. Donc تولي عندي هي ln de N 0 moins N d، ها هي كتساوي هذا نبدا به هو الاول، ها هو في الطرف الاخر exponentielle كيحيدو ln، donc تمشي لي هادشي هنا، تبقى لي moins lambda t plus ها هي ln de N 0، ما درت والو. Donc automatiquement هنا on compare l'identification، هنا ها هو par identification، équation numéro 1 هذه ديال droite اللي عطاني هو في l'exercice، وهذه équation اللي لقيتها انا، تيريتها انا من la loi ديال désintégrée. عندي هذا هو، هذا ها هو، عندي le temps ها هو. اذا K شنا هي؟ Donc le coefficient directeur راه هو moins lambda، et b شنو هي؟ Et b هي ln de N 0. اذا ال graphe هنا كيبدا ليا من ln de N 0. هاد ال chiffre، هاد le nombre اللي يكون عاطيك هو هنا شي عدد، راه كيساوي ln N 0. بغيتي N 0، كما قلنا قبيله، دخل l'exponentielle، وال coefficient directeur غتلقى négatif لان tangente هنا bien sûr هاد la droite bien sûr décroissante، donc ال coefficient directeur négatif مع هاد ال moins، هذا négatif مع هاد ال moins، تلقى lambda positif. نقدر مثلا يعطيك هاد ال graphe هذا مثلا، نرد معايا البال، مثلا هنايا نطول هذا هنايا، ها هو، ويمشي معاك حتى لتحت مثلا، ها هو. Donc اش كتساوي هاد ال grandeur هنا؟ Tout simplement غتقول ليه ln de N 0 moins N d اش كتساوي؟ كتساوي zéro. هاد ال variable هذا اللي عندك مالو؟ شحال كيساوي في هاد ال point؟ كيساوي ليا zéro. Donc automatiquement ندخل هنا l'exponentielle، تو عندي هنا exponentielle وهنا exponentielle. اش يولي عندك هنا؟ Exponentielle كيطير ln، غتولي عندك N zéro moins N d كتساوي exponentielle zéro. Exponentielle zéro هو 1، كتساوي 1. Donc automatiquement N d، N zéro اش كتساوي؟ كتساوي ND. Donc هنا يقدر يقول لك مثلا من هذا ال graphe هذا جبد لي la valeur de ND. ها انت لقيتي انت N zéro، من لقيتيها؟ قلت لك انا جيتي هنا لقيتي عدد، لقيتي مثلا 70، ياك؟ 70 هي B. هاد 70 هي شنو؟ هي B. مزيان، اش كتساوي B؟ ال ln de N zéro. غتقول لي ال ln de N zéro كتساوي مثلا، par exemple، كتساوي هنايا AB اللي هي 70. اذا ندخل l'exponentielle هنا ودخل l'exponentielle هنا، غتولي عندك هنا exponentielle كيطير ال ln، غتبقى N zéro وهنا exponentielle 70. لقيتي N zéro، غتجي لهنا، ياك؟ اش قلتي ليا في هاد ال point هادي؟ اش ولا كيساوي هاد ال facteur كامل؟ ولا كيساوي ليا zéro. ها هو هاد ال point في هاد la date هادي اللي غتلقاها مثلا هنا، هادشي en an مثلا، بالعام هنا مثلا 25 ans مثلا. شحال كيساوي هاد ال grandeur؟ هاد ال grandeur كيساوي zéro، هاد ال grandeur كيساوي zéro. غتقول لي ln de N zéro moins ND à t égale 25 كتساوي zéro. ها هي، ياك؟ دخلتي هنا. حنا شنو بغينا؟ حنا بغينا في 25 شحال كتساوي ND. هذا هو la question، كيقول لك trouver la valeur de ND، le nombre des noyaux désintégrés، في 25، lorsque t égale 25 ans. كنعرفوا ان ND croît en fonction de temps. NT اش كدير؟ NT décroît en fonction de temps. وحنا علاش قلنا حنا les lois de décroissance؟ لان داك N de t اللي هي la loi principale، اش كيوقع ليها؟ شفنا ان l'allure ديالها décroît، donc كيتناقص au cours du temps. Donc هادشي قلنا la loi de décroissance، متفقين؟ كاينه une décroissance de N de t، le nombre des noyaux restants كتنقص. وشنو هادشي في la séance précédente، غادي وكتنقص le nombre des noyaux restants. اش كيوقع لل désintégrés؟ كيتزادوا les désintégrés. لقينا l'allure بادي من zéro وكيتزاد. Bien سيدي، بغينا اش بغينا؟ جبد لي من ال graphe ND lorsque t égale 25. جينا مثلا لقينا في 25 هنا l'allure لقيناه كيساوي zéro، ها هو كيساوي zéro. دخلت هنا l'exponentielle، دخلت هنا l'exponentielle، l'exponentielle هنا غيطير لي ال ln، exponentielle zéro هو 1، مشى هذا هنا. اذا شنو ولا عندي هنا؟ ولات لقيت ND lorsque t égale 25، هذا راه constante، هذا variable. اذا ND lorsque t égale 25 لقيناه كيساوي N zéro، و N zéro شنو هي؟ هي exponentielle 70. Donc لقينا la valeur de ND. Donc هو كيعطيك شي des graphes بحال هكا، انت tu peux exploiter les graphes de manière mathématique، هادشي ما غاديش يكون صعيب عليك. Donc عطيتك des outils هنايا باش bien sûr تكون capable انك تقدر ت analyser les courbes. Parfois يقدر مثلا، donc هنا عندك le nombre des noyaux، ياك؟ ويعطيك deux graphes، يعطيك graphe croissant بحال هكا، هذا راه واضح انه ND كيف ما شفنا قبيله، ويعطيك مثلا graphe اخر، هاد la valeur maximale راه هي N zéro، هي اللي كيبدا منها N de t. Donc graphe اخر هابط، voilà، هذا ملي كيوصل la valeur maximale ديالو، voilà، مثلا وصل ليها في هاد ال point ولا maximale هنا ولا constante، voilà، يعني وصل la valeur maximale اللي هي N zéro. هذا الاخر il tend vers، bien sûr، ها هو في هاد la valeur غادي تقريبا، نحاول ندير بحال هكا، voilà، هذا il tend vers zéro ولا asymptote مع zéro، bien sûr، في هاد la date، voilà. Donc هذا bien sûr il est clair انه N de t وطراسيناه قبيله. Donc نقدر نسولك مثلا على هاد l'intersection هنا، هاد la date شنو هي؟ Donc شتقول لي انت؟ في l'intersection عندك ND automatiquement كتساوي NT، بما انهم تقاطعوا في هاد ال point راه كيتساواو. Donc ND شنو هي؟ هي N zéro facteur de 1 moins exponentielle moins lambda t. NT شنو هي؟ هي N zéro exponentielle moins lambda t. Donc automatiquement هي N zéro moins N zéro exponentielle moins lambda t، غنشرط هنا، و N de t هو N zéro exponentielle moins lambda de t. تمشي هادي هنا غتولي عندي N zéro à quoi égal؟ N zéro تمشي هنا غتولي هنا هي plus N zéro exponentielle moins lambda t، وكاينه déjà وحده هنا، يعني هي deux، donc هي deux N zéro exponentielle moins lambda de t. مشات ليا هنا هادي مع هادي، بقى ليا هنا bien sûr 1، نجيب deux هنا غتولي 1 sur 2 كتساوي exponentielle moins lambda. de t، ندخل ln، ها هي تولي عندي ln voilà ديال 1 sur 2 كيساوي ليا ال ln ملي غيدخل هنا غتبقى ليا moins lambda t. باش bien sûr نحيد ال moins كنقلب هادشي هنا، voilà ها هي. Donc automatiquement ln de 2 اش كتساوي؟ كتساوي bien sûr lambda t. اذا t اش كيساوي؟ ها هو t اش غتساوي؟ Implique ان t كتساوي ln de 2 bien sûr sur lambda. هذا هو la date d'intersection. و bien sûr هذا الشيء راه logique. علاش؟ لان la date شنو هي؟ هاد la date bien sûr راه هي t un demi normalement. علاش اسيدي؟ لانه امتى غيكونوا كيتساواو؟ Lorsque désintégrée هي un zéro، لك désintégrale هي un zéro، les transforma un zéro bien sûr sur deux، كيبقى ليا un zéro sur deux. Donc automatiquement شنو هي هادي؟ هادي راه un zéro sur deux. الا تحول ليا un zéro sur deux شحال غيبقى؟ غيبقى un zéro sur deux. الا تحولت ليا 50% شحال بقى؟ غيبقى ليا un zéro sur deux اللي هي 50%. Bien sûr هادشي logique. Parfois يقدر يقول لك عطيني l'expression ولا عطيني la définition ديال tau، la constante du temps tau لا عقلتو. Donc الى عقلتو قبيله شنو كنا لقينا؟ لقينا بان n de t، عقلتو، n de t كتساوي normalement هي 0.37 de un 0، يعني المتبقيه ال restante à t égale à tau. ها هي à t égale à tau لقيناها هي 0.37 un 0. اذا اش غتقول لي هنا؟ شحال restant؟ 0.37. نقدر نحولها نسبه مئويه تولي هي 37% de un 0. Un 0 شنو هي؟ هي bien sûr le nombre de noyaux initial اللي هي bien sûr 100% des noyaux، يعني ال total. Donc اش غتقول ليه؟ غتقول ليه tau، la constante du temps tau, c'est la durée nécessaire pour que 63% des noyaux initial se désintègrent. لانه لا بقات ليا n de t، لقينا حنا n de t à t égale tau كتساوي هاد القيمه. اذا انا قلت لك عطيني n d à t égale tau، اش غتقول لي؟ بما اننا جبدنا n d bien sûr غتقول لي هي 63% de un 0. متفقين؟ الى désintégra 37%، الى بقى لي الا كان ال restant 37%، désintégré غيكون هو 63%. Bien sûr هادشي تقدر ت vérifier من la loi ديال désintégrée. تقدر تجي تعوض هنا n d lorsque t égale à tau، هادشي خصو يولي عندك clair، كتساوي un 0 facteur de 1 moins exponentielle moins lambda. نعوض t باش؟ ب tau. Lambda شنو هي؟ هي 1 sur tau. غتمشي ليا tau معاها tau، غتبقى ليا un 0 facteur de 1 moins exponentielle moins 1. Donc هي un 0 facteur de 1 moins شنو هي bien sûr exponentielle moins 1؟ هي 0 37. يعني شحال بقات لك هنا؟ N d lorsque t égale à tau égale à 1 0 fois 0,63، اللي هي bien sûr الا حولناها لل pourcentage هي 63% de 1 0. اذا شنو définition ديال tau؟ C'est le nombre ولا tau c'est la durée ولا c'est le temps au bout duquel le nombre des noyaux désintégrés égale à 30 ولا 63% des noyaux initiaux. Tau, la constante du temps tau, c'est le temps, voilà, au bout duquel le nombre, ولا 63% du noyau, ولا des noyaux, c'est le temps au bout duquel 63% des noyaux, voilà, des noyaux initial, 63 des noyaux initial se désintègrent. Donc وصلنا في هاد l'instant la fin ديال هاد la séance. نتمنى تكونوا استفدتوا plusieurs trucs. غادي نشوفوا encore في la séance prochaine ان هذاك n de t اللي كتساوي un 0 exponentielle moins lambda t est une solution d'une équation différentielle. غادي نشوفوا شنو هي l'équation différentielle. Bien sûr هادشي غادي نشوفوه fréquemment, surtout في la mécanique et في l'électricité. غادي نشوفوا aussi la représentation de quelques lois اللي باقيين نشوفوهم في le cours. Je crois la séance prochaine تقدر تكون الاخرى ولا l'avant-dernière. المهم هو انكم تشوفوا le cours de manière détaillée، تفهم le cours, de quoi il s'agit، كيف ما قلت لكم dès le départ. و bien sûr plusieurs éléments غاديين مع هاد les cours هادو جابوا des très bonnes notes، ونتمنى les autres حتى هما يمشوا على نفس la méthode ديالهم. ديما le cours تفهموا وتضبطوا مزيان pour bien sûr faciliter les choses. ما تنساوش ديروا like و تعطونا les commentaires ديالكم concernant le cours، واش فهمتوا شي، ما فهمتوش شي حاجة مثلا، واش عندكم des questions. ما تنساوش aussi تبارطاجيو les vidéos. ان شاء الله هادشي هذا غادي bien sûr يموتيفي la chaîne, aussi le compte Instagram et Facebook. ان شاء الله نتلاقاو في autre séance اللي غادي يكون فيها plusieurs informations nécessaires في le cours ديال les transformations nucléaires. السلام عليكم ورحمة الله.